Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕрвылазон пресс-конференцийы рӕстӕг журналистты фӕрстытӕн дзуӕппытӕ радта. Фыццаджыдӕр радзырдта, социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, уыцы фарстаты тыххӕй. Регионы разамонӕг фӕнысан кодта Цӕгат Ирыстоны инвестицион потенциал ӕмӕ хъомыс. Уымӕ здӕхт цӕуы уӕлдай ӕргом. Республикӕйы ныридӕгӕн архайынц дыууын инвесторӕй фылдӕр, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дӕсны специалисттӕй хӕст уӕвын у ахсджиаг хъуыддаг. Уӕвгӕ, дӕсныйадыл хӕст, фӕлӕ уыцы-иу рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны кадавар чи у, ахӕм кусджытӕ бацӕттӕ кӕныныл дзырдтой хицӕнӕй. Регионы разамонӕджы рафаудтой, хицауады уӕнгтӕ афойнадыл нысангонд кӕй не рцыдысты, уымӕй. Сергей Меняйло дзуапп радта, уым диссагӕй кӕй ницы ис. Это неизбежно, что кто-то будет уходить, вот, кто-то будет приходить. В основе этой кадровой политики это подтянуть под опытных, подтянуть и молодежь. Да, тех людей, которые потом займут эти места. И тут, естественно, ну, как бы сказать, отбор, естественный отбор, он неизбежен. Но это не говорит о кадровой чехарде и всему остальному. Задачи-то решаются. И задачи решаются объемно. Дзырдтой Цӕгат Ирыстоны инвестицион авналӕнтыл дӕр. Сергей Меняйло зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, нӕ республикӕйӕн алы къабазы дӕр стыр хъомыс кӕй ис, уый. Инвестортӕ дӕр сты ахӕм хъуыдыйыл хӕст. Цӕгат Ирыстоны ныридӕгӕн архайынц дыууын инвесторӕй фылдӕр. Чтобы зашел инвестор, надо создать ему условия. Дать ему гарантии, да, что он реализует свой проект, никто его, у него ничего не отнимет. Мы эти условия создаем. И заинтересованности в инвестициях или инвесторов много. У нас, к сожалению, земли не хватает. Чем прозрачнее будут экономические взаимоотношения, отношения к инвесторам республики, да, тем больше инвестиций мы сегодня мы получим, тем привлекательнее станет республика. Вот и все. Стыр проекттӕ сӕххӕст кӕнынӕн хъӕуы бацӕттӕ кӕнын дӕсны специалистты. Регионы нӕ фаг кӕнынц, уавӕр хуыздӕрырдӕм сӕнкъуысын кӕнынӕн арӕзт цӕуынц хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Программы мы сегодня пересматриваем. И в некоторых наших учебных заведениях с 1 сентября, я думаю, мы введем уже другую немного специализацию. Хватит выпускать юристов и экономистов и бухгалтеров. Пора выпускать специалистов всех уровней образования, но востребованных на рынке. Ныхас кодтой регионы транспортон фӕткыл. Сӕргълӕууӕг загъта, иу пъланмӕ гӕсгӕ арӕзт фӕтк хуыздӕрырдӕм кӕй сахаддзӕн инфраструктурӕйы рӕзтыл. Уый тыххӕй бацӕттӕ кодтой хъӕугӕ документтӕ. Он нам покажет полностью, что нужно сделать в республике для того, чтобы получить доступное транспортное обеспечение. И понимать, что у нас очень много льготников, да, и понимать компенсации. Нам необходимо делать ЦОД, Центр организации дорожного движения, которого у нас нет. Маршрутную сеть, требования к автотранспорту и ко всему остальному. Это не значит, что мы вытесним все транспортные компании. Нет. Но останутся те, которые будут отвечать требованиям. Второй момент. Надо переходить на безналичный расчет. Надо переходить на социальную карту. Но без документов транспортного планирования мы это сделать не сможем. Мы просто потратим деньги и получим сумбур. Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн логистикон хаб. Центр архайдзӕн уӕззӕуттӕ ласыны ӕппӕт мадзӕлттыл. Йӕ саразыны фӕдыл раздӕр Сергей Меняйло фӕнысан кодта Владимир Путинӕн дӕр. Дыууӕ инвесторы ныронг ис, хъӕуы ма бынат сбӕлвырд кӕнын. Все специалисты, которые оценивали нашу логистику, остановились на одном. Это земля рядом, рядом с конезаводом. У нас рядом аэропорт, у нас рядом подъездные железнодорожные пути и федеральная трасса. К сожалению, вот проблематика с землей. Но мы параллельно, вторая, значит, второй инвестор уже свой бизнес-проект в принципе предложил, не учитывая это место, вот, а немножко в другом месте. И сейчас должен представить финансовую модель. Пресс-конференцийы куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕрдӕгарӕзт бирӕуӕладзыг кӕм уыд, уым сӕйраг парчы фӕзындзӕн тезгъо кӕнынӕн ӕхсӕнадон бынат. Дзӕуджыхъӕуы Терчы был дӕр саив кӕндзысты. Офицерты хӕдзары хъысмӕт та нырма ис тӕрхондоны къухты. Фӕнд ын кӕнынц йе ддаг бакаст сног кӕнын ӕмӕ дзы ӕмкъайады галуан саразын. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.